Lata hem akam nangklem unpo. Nilo. Di? Ade ta. Ade ta. Cameraman, jaldi focus karo. Nangpangnek ri no de. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom de ho. Lapen abang ke non abang lo pulo tangte, an han kachotunpo pu ya lo yo. Lapen hedi adap he. Yo. Ing-oi he. Ingho ing-oi ke-ong. So li. And don atum, yo, scenery hedi langmepik. Don marli atum yo la puja abang pulo tangte hedi. Chingkoi do. Hai pudun tha ja. Hai pudun de ma. Hai pudun. Ba ko nang han abang eh. Na chingtung abang do si. Hai pudun no. Do kardom pudun he. Hinupik la yo. Kardom pudun he. La netum puja ta hedi. Ane nangche-change bigan lo aphrang apuja ason lo aphrang ason ta hedi hala first first a video along jongsi ane nanglitum langdam pulote hai ta ho pine nangpudun selet lepik non ke. Nangpudun de. Angton ta khobor mesen san lang ke di. To mo khobor mesen san lang pulo tangte aber comment box along nangpidet tha de. En lapen abang ho hala a vlogs langle ko he hala ake-er. Ake-er he subscribe pu. Hala subscribe tekang det tha de. Lapen abang ke like tekang de ho angton ta. To ten, a vlogs le langbom de. Puja ta. Good morning. School dunlok lo di puja. Puja ke school dunlok lo lake di. Good morning. Adap keme de ho angton aphanta. Lapen non si adi adi brush mari lang de. Lapen yo. Puja ta. Dah puja brush mari ama. School lam ni. To china ha. To, ante non along thro. Ante brush mari lang de ho. En puja abang ta brush mari lo yo. Non abang pulo tangte. Puja de brush mari lo buko. Kya bol lo ante lake. Kaka, ong bol lake. Eh, ong bol ha. Oh, ya, polisi ha. Ha, one po. En don atum jo, adap prang prang pulo tangte, netum hem ke. Hore danglok lo. Lapen abang lapu abang supervise dolo. Oh, ladak along mati ding ke ho, dak ho. Dak ta, elong ako do thula. Oh. Ko puja hor danglok manang eh? Ha? Apor lo pulo tangte 7 baji lo yo. En 7 baji sita hedi, arni abang hedi nangturte pin an la. Non anta, yo, ekdom inghun nang selang pirthe pen inghun si. Hem asor ke pipi tong aklem ne ho. De, nangpaklang ampo nangtum aphanta. En hem asor abang lo pulo tangte yo. Dap prang prang han nai tun pi lok lo lake. Ha dap prang prang survey lo de. Ha sarpi. Lake non anta amahang ta chingmur me lang de. Pi pusi han an nangtun pi dap ra lo ma pulo tangte di, a vlogs abang nanglang bom mo nangchinidunpo de ho. Lapen han jirpo han ta ingthum am nanglang ho. Ne abang pulo tangte ha. Non ke ingthum ampo jatpo pare. To mo nangthek nongpo he. Kopi aphan si hala han ta ingthum damdetpo ma pulo tangte di. Lapen amonit lo pulo tangte akrom. Akrom thepik de ho hala ke. To mo nangthek nongpo nanglitum ta. di, super bike atum aphan ta ke start he sungpik. Alam abang he, ingsam-o mati, non abang he. Oi, pila thut pu ke, ha? Nangtum. Ingsampik mati, engine abang ingsam longhet pa di, amatsi start sung rere. Lai poi start lote thangthelo ke. Lalo. Wah, kangsam he. A few moments later. And don atum jo, non abang lo pulotangte di jo. La semar pi lang pi alo pu nijirpo aphan lapen jo, lapu hem asor abang lo pulotangte an chobomlo di. Lata hem akam nangklem un nila. Di. Te buti chonghong helo manang ya. Chokpo. Ba, ko lake laso thang mi de ho. Ek dak do. Yo. Cameraman nangtingko. Cameraman, jaldi focus karo. Nangpangnek ri na de. Chalo bo. Andam jo, akam klemthupo pu ya lo non abang he. Lapen aso abang lo pulotangte lahai na jo. Labang he jo di, atumi malom si ne pangchimlo. Ne nangpaklang pletdetlo, nanglitum aphan ta he. Si non abang ke, kangkaipo pulo de. Nanglang bom jo. A few moments later. Nangtum jo, la nungve ahan pulotangte di. Aphek pen avi lo jo labang, pare lapu abang harsun pen, birik, pare lake. Jo. Bokbok lo labang. Nungve abang di. Hem asor lilo tuni, ne pai he. Situ nun lang pu ya lo, lason ane kecho kangtung he arni ding hoi do. Parnisi malom ta kecho ke, cholong he masi non ta ako kecho kangtung thu lilo ma. Hem asor tun ma di la-an a-taste, la-an eda ti lasi ne pai he. Chutu nun pamepo ekdom chuk pame lang pu ya lo, nungve abang. Lapen jo, lapulo pulotangte, jangthu ta jok alo, non harsun e jok cholo de ho. Haha. So o e lang bo, aro ko. Jok delon ta de. Thangthe bo ho. Ahan tun na ami po ve pin po ya hadi. Mane nungve abang ya ha hem le kedo li de. Mane ladak ne ong atum hem he. Ne ong atum hem abang jo masi mane ok nangchotha pu nang lasi. Mena si kachotun nunpo pu ya lo dak abang ta. To, nanglang bom de ho nangtum ta. Ena ok abang lo pulo tangte di. Jok ajat elo lapen non abang kapamen chotlo to. Nangchonghong dun ding dang de ho. Mo na nangpaklang kepo nanglitum aphan ta. Cholo ma. Un-edetlo bo, pangjir. Pangjir un-edetlo bo. Labang ahen lo yo, ladak he. Pha-ok along aphan lo labang he. A-ok me along aphan abang lo la ahen abang ke. Nungve abang he athang dopik an mane, a-ok me ta do, aphek ta do lapen hem me avo-ok ta hedi do yo, lason aja thang thom do di. Dali han do la. Dali han he. Dali han he, ok han ni bonte. Cholo han lake. Dali han.